السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي بنات الأعزاء، تلاميذ السنة الثالثة ابتدائي لغة فرنسية، اليوم سنشرع في تقديم درس حل لاباج نيميرو 9 كاي داكتيفيتي، يعني راح نشرح كيفاش نحلوا لي زاكتيفيتي تاع الدرس تاع كاي كراس النشاطات الفرنسية. بون، هذا واش راح نديرو اليوم. نديرو لاباج هذه وين واش فيها، في لو لاتر بيان لا كونسون ان. بون، نبداو ان شاء الله، وديما كي نبداو نديرو بتيت ريفيزيون تاع الالفابي الحروف. المهم، الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم منا كل جديد بإذن الله. نبدا الحروف لي لاتر الالفابي: ا بي سي D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ça c'est lettre l'alphabet. L'alphabet. Rah durka nabdaw fi la page numéro 9. La première chose, rah nchoufou kifah naqraw hadhom. Déjà dirna anhom exercice la lecture tahom, kifash qrinahom, kifash kharajnahom. Bon, N minuscule script. N majuscule script. N. ان مينيسكول يعني صغيرة، ها كيرسيف، هذه راح نكتبوها في الكاييه. ان ماجوسكول كيرسيف. ان راح نبداو لاكتيفيتي نيميرو 1. جو كولوري. جو كولوري ou là ou non. Je colorie quand j'entends un. Galak ou là ou non. Quand j'entends un. عندما اسمع او متى اسمع la consonne un. الحرف un. C'est bon. نبدأ نقرأ ou là ou là. Panier. Celle-là. بانيي. نو، ما فيهاش الان، فيها ني بصح ني هذيك وين ما راهيش ان. شاتو است كو تي انتون ان او بيان ان؟ نو. سي كوا سا؟ جامب. لا جامب. جامب ما رايش، ما فيهاش الان. ني عش. est-ce que tu entends ان؟ سمعنا الان. وي جو كولوري لو ني. عش العصافير. جو كولوري لو ني. سي بون، صايي كملت لا دير الكولير تاعها. بون، نروحو. سي كوا سا؟ دي لونيت. نت. است كو تي انتون ان؟ وي، سي بون. راح نلونوها. فيها سمعنا ان. Bon, ça c'est quoi? Ça est violet. La couleur violet. Les couleurs, hadhom wer rah nelqom inchallah nhafdhom w rah nelqom fi l4eme ane w fi l5eme ane fi sana al-rabi'a w al-khamisa rah nsahqom w nkatbohom inchallah w ndiru anhom ta'bir kitabi. Lazemna nhafdhom min 3eme ane. C'est bon. Des lunettes.
نشوفوا درك ايسي سي كوا سا. وي حوت نو بالين حوت مي بالين يسموه بالين بالين. اسكو تي اونتون ان سمعت ان؟ وي allons-y نبدو avec le crayon bleu لون البحر la couleur de la mer la mer هو البحر نديرو الحوت الحوت الازرق وي الحوت الازرق بالين سي بون Maintenant, c'est quoi ça? Maison. Maison. Mais ce n'est pas le N. Et bien, je dis le H, mais le O, le H. C'est quoi ça? Cheminée. Cheminée. Né. Est-ce que tu entends N? Ce n'est pas N? Oui, allons-y. Ce n'est pas N. Alors, je dis le H. La couleur, l'ouna, avec, oui, le crayon, qalam, jaune, l'asphar, jaune. C'est bon. Maintenant, c'est quoi ça? Ça, c'est navet. Navet. Est-ce que tu entends N? Smash N? Na. C'est bon. Le ouno a dit. Le marron. Marron, oua, le bouni. Crayon. Marron. Ça pour. Ça y est pour l'activité numéro 1. Maintenant, Rohu. Activité numéro 2. Activité numéro 2. Le soin fait, j'entoure. Voilà. Hein. J'entoure. Comme ça. Hein. J'entoure. Ohito. J'entoure tout. Cool. Les zen. Hurouf. N. Cool. Manchoufou. N. Oui. Que je vois. Tous les zen que je vois. Le rachin choufou. Hein. كل ما نشوفو ان نديرو عنها نديرو عنها سي كوا تور ندورو عنها بار اكزومبل سي ان وي في ان في ان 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 يو يو ام نو ان كي N, M, N, M, N et Y. C'est bon. Maintenant, activité numéro 3. L'activité numéro 3, elle est Tamarin Hada, Nashat Hada. C'est la même chose, kif kif. Mais ici, où je galna, j'ai atteint des kalimètes, j'ai des mots. Le kalimètre le français, c'est moi, mot. Mot. J'ai atteint des mots, kalimètes. هذو من الكلمات وحنا واش راح نديرو لهم قال لك جونتور تو لي زان كل ما نشوفو ان نديرو عنها نحيطوها كيما هاك كي جو فوا نبدو لا بريمير مو الكلمه الاولى بيانو بيانو سمعنا ان تي اونتون ان اوسي توا وي سي بون فوالا نايمة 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 ان سي بون شو مي ني شو مي ني اسكو تي انتون ان سمعت ان وي فوالا Quatrième mot maintenant. Kalima Rabia. Numéro. Numéro. Est-ce que tu entends
N سمعت N سي بون فوالا ان نيميرو كانابي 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 وي جونتون ان فوالا جونتور لو ان كوم سا نابيلا نابيلا تي اونتون ان وي Voilà, N majuscule, na, bi, la. Ça, c'est pour activité numéro 3. Maintenant, rohul activité numéro, oui, 4. Activité numéro 4. On sera en dire, l'activité numéro 4, on va écrire, oui, N minuscule cursive et N minuscule majuscule, oui, cursive. قداش تطلع هذه تطلع درجة انترليني واحد ها هذه نسموها انترليني دو تخوا هنا هذه مينيسكول صغيرة تطلع درجة واحدة ان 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 مانتنو ان ماجوسكول Combien d'interlignes montent? Qu'est-ce que ça t'la? Ça t'la t'lèthe. Comme ça, hein? Voilà. N. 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 Il monte trois interlignes. Ça t'la t'lèthe. Darajet. Comme... Le M. كما درنا قبل لا كونسون M. هذا فيما يخص l'activité, le cahier d'activité, troisième année, page numéro 9. Page numéro 9. راح خلصنا la كونسون N. إن شاء الله تكونوا فهمتوا وإن شاء الله احنا نكون وصلنا للهدف تاعنا. باه انتم تفهموا ان شاء الله ونذكركم ايضا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم منا باذن الله كل جديد وسوف نقدم جميع دروس السنة الثالثة ابتدائي الرابعة والخامسة ابتدائي اللغة الفرنسية كيد اكتيفيتي كراسة النشاطات والدروس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته